おはようございます。おはようございます。待ってね。Yeah. So I will chant the. Yeah. はいはい。OK。体。ニタイプラブ、キャメラオンしますか？Hare Krishna Prabhuji, can you please on the camera? ニタイさん、カメラオンにできますか？
Ram Ram Hare Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama Rama Hare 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 Krishna Hare Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare Hare Rama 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 Hare Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Krishna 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 Hare Hare Rama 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 Krishna Krishna Hare Hare Rama Hare Rama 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 Hare Jai Vishnu Mahanta Parivasa Srimad Jivanti Goswami Lesi Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada Jai Vishnu Mahanta Parivasa Srimad Jivanti Goswami Srila Bhaktivedanta Saraswati Thakur Srila Prabhupada Ki Jai Ananta Koti Vaishnava Jai Iskan Founder Charge Srila Prabhupada Ki Jai Nam Charge Srila Haridas Ki Jai Thank you, Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasti Gaur Jai Shri Radha Krishna Govanath Shamakuna Radha Kundi Giri Govardhan Ki Jai Shri Vrindavan Dham Ki Jai Shri Maya Pradhan Ki Jai Gangamayi Ki Jai Jamunmayi Ki Jai Tulsi Maharani Ki Jai Om Devi Ki Jai Srila Prabhupada Ki Jai Sama Veta Bhakta Vrinda Ki Jai All glories to the assembled Lord. All glories to the assembled Lord. Guru, Sri Gauranga, for glories to Srila Prabhupada. That's the stand. The stand here. So, can this okay? I don't know. But for the phone, we were thinking. Yeah, there was a little stand for the phone. I can open that line can be having this one. We looked for it, wasn't there? Prabhu, is it 10-1 or 10-2? 2. Starts with text 2. The ninth canto. We have it on the, don't worry, that's wrapped up, right? Don't open it up. Yeah, that's all sealed up. We have it on the
私の方でちょっと音がすごい歪んで聞こえるんですけど、皆さんどうですか？ I don't know how to work this. これで大丈夫？ちょっと今、なんか聞こえが悪いですね。なんかガチャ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 なって、なんかわかんない。やってみますけど、あと画像が、二谷さん、草のやつを消してもらっていいですか？いやいや、ありがとうわかんないな。ちゃんと見えないんですよ。Can you take out the slow backside picture? Excite. No need. ね、今、バラデーブやってる本当？っていうか。あとできればカメラをもっと高い位置に。オナモバガテバスデバヤ。ナモバグテバスデバヤ。オナモバカバテバスデバヤ。オナモバグテバスデバヤ。オナモバガテバスデバヤ。So today, RamaNavami, we're going to read from the 9th canto, text 10 Right. to Chapter 10. 今日はラーマラマビです。それで、第9巻の第10章から見たいと思います。Is this easier? can see it. Oh, is it better? Yeah. Okay. Tasyapi Bhagavan Esha Tasyapi Bhagavanesha Shakshad Brahma Mayo Hari Sakshat Brahma Mayo Hari Sam Sena Chatudagat Amsham Shena Chaturdaga Utratvam Parita Surai Utratvam Pratitai Surai Rama Lakshman Bharata Rama Lakshman Bharata Satrugna Iti Samgyaya Shatrugna Iti Sangyaya Tasyapi Bhagavanesha Tasyapi Bhagavanesha Shakshad Brahmamo Hari Sakshat Brahma Mayo Hari Sam Sena Chatudagat Amsham Shena Chaturdaga Putratvam Parita Surai Utratvam Pratita Sarai Rama Lakshman Bharata Rama Lakshman Bharata Satrugna Iti Samgyaya Satrugna Iti Sangyaya Tasyapi Bhagavanesha Tasyapi Bhagavanesha Sakshat Brahma Mayo Hari Shakshad Brahma Mayo Hari Amsham Shena Chaturdaga Sam Shena Chatudaga Dattam Pratita Surai Putratvam Parita Surai Rama Lakshmana Bharata Rama Lakshmana Bharata Satrugna Iti Sanjaya Satrugna Iti Samjaya. in the audience. どうぞ。ある？ Tasya Yeah, of him. you have to let her translate also. Can she hear? No. 聞こえますか？はい、聞こえます。はい。So and then she translates the Oh, okay. Tasya Tasya of him, Maharaj Dasarat. him Maharaj Dasarat. 彼、すなわちマハラージャ・ダシャラタの Api Api also. also もまた、また。 Bhagavan, バガマン、 Bhagavan, the Supreme Personality of Godhead. 地空人格心、 Esha, エーシャー、 all of them. all of them 彼らすべて、 Shakshat, Sakshat シャー directly. 直接に、 Brahma Maya, ブラママヤ、 the Supreme Param Brahma, the Absolute Truth. Supreme Parabrahman, the absolute truth.
絶対真理である思考のブラフマン。 the Supreme Personality of Godhead. The Supreme あ Personality. るいは思考人格心。 Amsena, アムシャアムシェラ by an expansion of a plenary portion. Expansion of the plenary portion. 観点部分の各状態によって Chatutha, Atitaguna, by fourfold expansions. and fourfold expansion. 4人からなる各状態によって Agat, ア Agat, ガ accepted. ー受け入れた Putratvam, トラン sonhood. 息子であること Tita, Itaha, being prayed for. を祈られて Surai, 在 by the demigods. 神々によって Rama, ラーマ Lord Ramachandra. ローラマチャンシュラーマチャンドラ Lakshmana, ラクシュマナ Lord Lakshman. Lord Lakshmana, シュラクシュマナ Bharat, バラ Lord Bharat. シュバラタ Satrugana, ガナ and Lord Satrugana. そしてシュシャトルグナ Iti, 敵 thus. だこうして Samgyaya, サンゲヤ by different names. さまざまな名前で Translation. Being prayed for by the demigods, the Supreme Personality of Godhead, the Absolute Truth Himself, directly appeared with his expansion and expansions of the expansion. Their holy names were Rama, Lakshman, Bharat, and Satrugana. These celebrated incarnations thus appeared in four forms as the sons of Maharaj Dasarath. 翻訳です。絶対真理である思考人格心は神々に祈られて拡張体やまたその拡張体とともに直接出現なさった。その方々の聖なるお名前はラーマ、ラクシュマナ、バラタ、シャドルグナである。これらの名高い化身はマハラージャ・ダシャラタの息子たちという4人の姿で現れた。Purport. Lord Ramachandra and his brothers Lakshman, Bharat, and Satrugana are all Vishnu Tattva, not Jiva Tattva. The Supreme Personality of Godhead expands into many, many forms. Advaitam, Achyutam, Anadim, Ananda, Rupam. Although they are one and the same, Vishnu Tattva has many forms and incarnations. As confirmed in the Brahma Samhita 539, Ramadi Mutishur Kala Niyamena Tishtan. The Lord is situated in many forms, such as Ram, Lakshman, Bharat, and Satrugana, and these forms may exist in any part of his creation. All these forms exist permanently, eternally, as individual personalities of Godhead, and they resemble many candles, all equally powerful. Lord Ramachandra, Lakshman, Bharat, and Satrugana, who being Vishnu Tattva, are all equally powerful, became the sons of Maharaj Dasarath in response to the prayers by the demigods. 解説です。シュラーマチャンドラもその弟たち、ラクシュマナ、バラタ、シャトルグナも皆、ジーバタットバではなく、ビシュヌタットバです。思考人格心は大変数多くの姿に拡張なさいます。アルバイダー、チュータナンディ、アナンタ、ルーパ。彼らは一人であって同一ですが、ビシュヌタットバにはたくさんの姿と化身があります。ブラフマサンシター 5-39 では、ラーマーディ・ムーティシュ・カラー・ニアメーナ・ティシュタンと確証されています。主に、主にはラーマ、ラクシュマナ、バラタ、シャトルグナのようにたくさんの姿、形があり、主の創造のどの部分にも存在する可能性があります。これらのお姿は個々の人格心として永続的かつ永遠に存在し、それはたくさんのろうそくが同じ強さを秘めているのと同じです。
ビシュヌタトゥバであるラーマ、ラクシュマナ、バラタ、シャトルグナは皆等しく強力で神々の祈りに応えてマハラージャ・ダシャラタの息子となられたのでした。So this is from the 9th canto, 10th chapter and 2nd verse. Jai Shri Ram. でこれは第9巻の第10章、第2節からです。So it's RamaNavami today, and I want to talk a little bit about Ram's appearance. で今日はラーマの日ですので、少しばかりラーマの、降誕の話をしたいと思います。King Dasarath was the emperor. He had everything he wanted, materially speaking, but was completely anxious. ちょっと、通りますが、大体でいきます。すみません。王様、ダシャラタ王。ダシャラタ王は物質的にはもう何でも手に入る、何でも持っているようなお方でした。あ、聞こえた Sorry, we can't hear you. The sound cut off. Oh, she can't hear? Now, Yeah. now I do. Now I do. Okay. Will I start again? Yeah, I just said that the Maharaj Dasharatha has everything in the material. King Dasarath was the emperor of the world. He had everything he wanted, materially speaking, but he was completely anxious. で、もうダシャラタは世界の皇帝でした。ですから、物質的に言えば全てのものを持っていました。しかし、不安でした。He had 3 wives. Kausalya was a senior wife, Sumitra, and Kaikeyi. で、王には3人の妻がいて、1人目聞いておりませんでした。2人目スミトラ、3人目カイケイです。I made some notes from the. Sorry, I can't hear you. The sound cut off. これ、なんででしょうね、今日は。聞こえませんよね。フリーズしちゃいましたね。消えちゃいました。消えたっていうか、なんか初めからおかしいですね、音が。ステーブルじゃないですね。We couldn't hear you. You can hear? No, I do, but the sound is not stable. 多分周りで、スマホでネ I ット see. 使ってる人が多いんじゃないですか。Probably, maybe someone around you are using smartphone and then listening, so that the too many people are using the Wi-Fi and then it's not stable. Probably. He was the. Hold on. No. Should I put? I can put you on my Wi-Fi, on my, maybe that'll be better. I'm not sure about the system, but can you find out what's wrong? RamaNavami Prabhu said that maybe there are someone else is using. Yes, Mataji, I gave the Wi-Fi to our Pancharatna Prabhu. That should be fine because that has only Yeah. So Pancharatna Prabhu, please use your mobile Prabhuji. That should be that should give nice Wi-Fi. 一人目の奥さんの名前何でしたっけ？誰かわかる人。AtitaGuna Mataji. アティタ Guna Mataji. アティタゴーラはい。はい、ありがと That's upstairs, though. I have to go get it. う。待ってる間に3人の、ダシャラタ王の3人の奥さんですが、1人目はアティタゴーラ、2人目はスミトラ、3人がカイケイ。 You keep going and I'll get it. Yeah. Okay. Dasarath was the kind of king who did so much to please the demigods. で、このダシャラタという王様はとても思いやりのある方で、神々もさまざまな風に喜ばせました。Dasarath prayed to his deities who he worshipped all his life. で、ダシャラタは自分の崇拝していたディティを将来
で崇拝しました。He had even gone into battle with the celestial demons on the demigod's behalf. で、下半身の神々の代わりに戦にも出かけたことがあります。His chief priest, Vishishta, had come to see him. わかんない。ビシシタ、チーフのビシシタチーフプリスト。なんだ祭司ですね。He went to the assembly hall with his chief ministers, I see. battled with him against his enemies. 敵に対しての、戦うチーフとなって、真ん中になって戦ったのかな。They were extremely loyal to him. で、とにかく、もう、神々は、彼に完全にとても忠誠を尽くしていました。They were all heroes in battle. Priests were in the assembly hall chanting Vedic mantras. で、集まった人々はみんなそのベーダのマントラに、完全に集中していました。Priests were in the assembly hall chanting Vedic mantras. A gong sounded and everyone shouted, "Victory! Victory! All glories to Emperor Dasarath." ちょっと全部わかんない、聞こえなかったですけど、その集まりの中で、Victory, Victory、この王を、祝福してください。Everyone loved Dasarath like a father, but they knew he had problems and he was in great anxiety. 誰もがこのダシャラタ王のことを愛していました。しかし、ダシャラタ王には不安がありました。Dasarath started speaking to the assembly. 集まった人たちに話し始めました。Every type of citizen was representing, starting with the Brahmins. ブラマンをはじめ、すべての人が集まっていました。違うかな。Dasarath said, "I want that our proud lineage be continued." Excuse me, I don't understand. You want me to switch to the other one? No, my English problem. Now the internet is okay? Better, not perfectly, but better, much better. 今のところ、今、内村さん言って。これますか？ As Dasarath was speaking, he was covered with a golden light. ダシャラタが話してて、金色の光に覆われました。Let me switch the internet. Okay, because she's. No, I think, yeah, let me try. I think it's better. It's okay. Let me try. Yes. Yes, please keep talking. I should start. Turn this off. Dasarath was perturbed that he had no son. None of his wives had given birth to a son. で、ダシャラタ王にはその奥さんが3人もいたんですけれども、息子がいませんでした。どの奥さんも息子を産みませんでした。Vishishta, the chief priest, replied to Dasarath, "O Emperor, I have no doubt that soon you will be blessed with a powerful son who could succeed you. A divine arrangement is being worked out by the demigods for your everlasting benefit." で、一番の王になっているアシタゴーラという奥さんが言いました。王様、あなた大丈夫です。私は確信しています。もう間もなくあなたはものすごくもうパワフルな素晴らしい息子を授かりますと。今、あなたは今まで散々神々に仕えてきたんですからと言いました。So Vishishta was a real sadhu. He lived in a hermitage outside the city. バシシタは町から外れたところに
住んでいました。He was visited often by wandering sages and mystics. で、彼は時々よく、聖者とか、神秘家を訪れていました。Some days before, a famous sage, Sanat Kumar, 少し前に有名な聖者サナタ・クマールがまた止まった？またフリーズしました。Should I change it to, let me change to this connection maybe. Okay. Should we change to this one? Yeah. Okay. well, let's start with the sister. Now you have to. Try this. Now try. Vishishta lived in a hermitage outside the city. バシシタはその町の外に住んでいました。Yeah, I have to change things. ニタイさんのはもうカットオフにしちゃった方がいいと思います。そうですね。ニタイさんオフにしておいてください。退出しちゃった方がいいと思います。The volume here is going. Please, everybody else, mute, please. Okay, there. All right. Okay, try now. We will start with Vishishta. さん聞こえる？なんか途切れる。Now you can't hear her. Well, try, you know. いや、今いいですよ。 Please try. That's good. 藤原さん、ミュートお願いします。Yes, please go. Technology You is will. really. Yeah, I don't know that kind of feel. I don't know. You can't hear her though. Well, please keep talking. She can hear her. She can hear you. はい、大丈夫、聞こえます。Yes, I こ can っちは hear. ね、タバちゃんの声がちっちゃいね。小さい？ちっちゃくて私、マイクの真ん前で喋ってるけど。本当？皆さん、聞こえ小さいですか？ Yeah, volume. いつものように聞こえてます、タパスブニさんは。そうですか、ありがとうございます。Okay, で they も hear, はい。they hear me well. So, トラブのスピーカーのボリュームが小さい。probably you speak. Vishishta was the head priest. He lived in a hermitage outside the city. はい。バシスタは、その儀式で主催のしている、方でした。そして、町からの外に住んでいました。Yeah. Sanat Kumar, a famous sage, had just talked to Vishishta. He told him that soon 4 powerful sons would be born to the emperor. で、サナータナクマールという有名な聖者がバシシタに話しました。間もなく王は素晴らしいパワフルな息子を授かるだろうと。So these sons would be divine incarnations, appearing to fulfill the purpose of the demigods.
で、この今生まれる子供というのは神々の望みを満たす、そういった神聖なるお方だ。I can't see her now. もしもし。Okay, so we're going to switch to Would her. like to see her. When she starts to speak and Then she'll come up. RamaNavami, please mute your microphone, please. no. Mataji, we are using mine one. Oh, really? Yeah, because others, We maybe don't we'll see try. her. We'll try this. Camera. I'll switch on the camera. Okay. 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 Yes. Okay, that's better. マイクもうちょっと下にしてくれるって。So he said the Brahmins have all been praying to the Lord for your sake. Well, someone got the worst. Maybe I got to turn mine off. Yeah, please. なんか今日はダメですね。パンチャラトラさん、オフに。はい。OK。Yes, please. Auspicious signs have been seen in the heavens. そして、展開には様々な貴重な兆候が現れました。It's clear that some great plan by the Supreme Personality will be achieved by you. で、思考人格心があなたたちの望みを叶えて、そこに行かれる。The king felt great joy in his priest's words. で、王はとても喜びました。Dasarath had religiously pursued his duties as an emperor. デサラタは皇帝としてなさなければならない義務がありました。Under his rule, the world enjoyed prosperity and peace. で、国にとっての平和、繁栄、喜びが彼の義務でした。He wanted not only material enjoyment for his people, but also spiritual benefit. で、皇帝は、ダシャラタ王は人々に対しての物質的だけでなく、精神面の繁栄も望んでいました。He kept everyone on the path of piety and truth, leading them towards freedom from the cycle of birth and death. 誰もが誠実、正直、それで、この生と死の繰り返しから解放されることを願っていました。He was interested in doing a horse sacrifice. で、火の儀式を馬だ。そうだ。馬の儀式をしました。そうそう。He asked, "Will this sacrifice be successful? Can I please the Lord this way and attain my desired end?" で、この馬の儀式をしたら、神を喜ばせるでしょうか？私のその目的が達成できるでしょうかと聞きました。As a pious king, Dasarath knew that nothing could be achieved without Vishnu being pleased. で、この経験のあるダシャラタ王は、ビシュヌの左辺がなければ何も成功しないということを知っていました。The demigods were but Vishnu's agents. で、神々というのはビシュヌの、エージェントです。Vashishta was speaking to the other sages. Vashishta said that we are all in agreement. で、バシシタは聖人たちに言いました。私たちはみんな同意しています。He said, "Let the sacrifice proceed." ですから、犠牲式をしましょう。He retired to his rooms with his wives, and they worshipped Vishnu, praying that the sacrifice would succeed. そして、奥さんと共に部屋を出て、そしてこの儀式が成功するようにと祈りました。The whole city of Ayodhya was excited. The temples became crowded with joyful people praying for the success of Dasarath's sacrifice. で、アヨージアの人々、国民全員が喜びに満たされて、その、ダシャラタの儀式が、成功しますようにと、そしてその皇帝は喜びにあふれていました。The horse returned. Dasarath called Vashishta, "O Holy One, if you deem it fit, please now commence the sacrifice."
誰だっけ ?Sorry, Dasharatha, excuse me, just say that. I can't remember the whole sentence. I'm sorry. Dasharatha, would you say it again, please? Kindly. Called Vashishta. Hmm? Say it again. Vashishta. Oh, okay. Dasarath called Vashishta. ダシャラタはバシシタを呼んで言いました。O Holy One, if you deem it fit, please now commence the sacrifice. Please comment. Start the sacrifice. Please start the sacrifice. どうかこの儀式を始めてください。Kings were invited from all over the world, and they brought many valuable gifts of jewels with them. 世界中の王様がみんな招待されていて、貴重なさまざまな宝石などを差し上げました。The royal astrologers ascertained the most favorable time for the commencement of the sacrifice. で、その占星術師がその最も貴重な時間に、その儀式が始められるようにしました。Dasarath, Vashishta, and many Brahmins came to the sacrifice. ダシャラタ、バシシタ、そしてさまざまな聖人が儀式にやってきました。Dasarath's 3 wives also came. ダシャラタの3人の妻も来ました。Dasarath was surrounded by Brahmins. ダシャラタの周りにはブラマンがいっぱいです。The horse was consumed by the blazing fire, and its soul went upwards towards heaven. で、馬はその火に投じられ、そうして、天界や惑星と登っていきました。Dasarath gave the Brahmins a gift of the whole earth, but they weren't interested in wealth, but only wished to live simply. で、ダシャラタ王はブラフマンの方々に、もう地球全体を、第一かなを、差し出しました。しかし彼らが望んでいたのは、なんだろう、平和でした。Dasarath understood the sacrifice would not be complete without the Brahmins having some gifts. ダシャラタのその行った儀式というのは、ブラフマンたちに、ギフトをあげなければ成功とはなりません。The king distributed many gifts, jewels, and many cows. で、王様はたくさんの宝石とか牛たちを差し出しました。That was enough wealth for their entire lives. もうこれは彼らが一生生きていくのに十分な贈り物です。Vashishta and the Brahmins arranged one final ritual to be performed. リチュアルって何て言えばいいの？バシシタとブラマンは100のなんとかをしました。何？儀式でいいの？ 100 の儀式をしました。They called the demigods to accept some offerings. そして神々にこの贈り物を受け入れてくれるように呼びました。Lord Brahma came as their head, and they all assembled in the sky above. で、ブラマがやってきました。そして、天界の、ブラマ came and, excuse me, ブラマ came and what? They assembled. The, She couldn't understand you. oh, Lord Brahma came and what? Lord Brahma came as their head, and they assembled in the sky above. I see. ブラマはその代表としてやってきました。Dasarath sacrificial compound. The emperor of the earth was praying to Vishnu for a powerful son. 王様に、そのすごくパワフルな強力な息子が生まれるようにと祈りました。They were thinking that the Lord would appear in Dasarath's family. で、この王様の家族のところに、その主がやってきますように。And Brahma knew that the time for the Lord's appearance had come.
で、シュブラマーはその主が一体いつ現れるかということを知っていました。Brahma addressed Vishnu in a reverential tone. わかんない。チャイジャナさんわかりますか？わかんない。Brahma addressed Vishnu in a tone of great wonder. それでビシュヌにそのブラマンは尊敬の念を込めて言葉を言いましたと。ありがとう。He was saying, "Oh Lord, here is the worthy Dasarath praying for a son." 主よ、ここに、息子が欲しいと望んで願っているダシャラタオがいます。All the worlds are afflicted by the evil Rakshasa Ravan, who can only be slain by a man. 悪魔のラーバナは、唯一人間によって滅ぼされる。Be pleased, therefore, to take birth as Dasarath's son. ですから、ダシャラタの息子としてどうか現れてください。Vishnu replied, "Give up all your fear." で、ビシュヌは答えました。あらゆる不安をすべて捨てなさい。Along with my own expansions, I shall be born as the sons of Dasarath. で、私が、各状態として現れる、ダシャラタの息子として現れる。I shall appear as the eldest son. 彼の息子として現れる。My personal weapons will incarnate as my brothers. 私の武器が、息子って言ったっけ？息子として現れる。Then Vishnu did, 兄弟。兄弟したら OK。Then Vishnu disappeared. そう言ってビシュヌは消えていきました。The demigods returned to the heavens after receiving Dasarath's offerings. そしてダシャラタの差し出したものを受け取ってから神々は天界へ戻っていきました。They understood that their purpose was achieved. で、この目的は叶った、達成されたということを神々は分かっていました。Suddenly, out of the sacrificial fire arose a beautiful personality. で、突然その儀式の途中で、素晴らしい人が現れました。In his hands, he had a golden bowl. 手には、golden what? Sorry. Bowl. ボール黄色のボール弓だ。this is sorry. Yes, yes. 金色の、弓を手に刺されていました。He said, I am a messenger of Vishnu. で、私はビシュヌの使者ですと彼は言いました。Take what is in the bowl, it's ambrosia, and serve it to your 3 wives, and you will get 4 celebrated sons. この弓を取って、そして3人の、妻たちに使いなさい。そうすればあなたは息子を得られるだろう。Dasarath said, so be it. で、そのようになりますようにとサシャラタは言いました。The messenger disappeared, and Dasarath held the golden bowl. で、死者は消えていきました。そしてダシャラタは金の弓を手にしました。Dasarath felt great happiness. で、ダシャラタは大きな喜びに包まれました。Dasarath left the sacrifice with his wives and returned to the palace. ダシャラタは3人の妻とその儀式を終えて、そして宮廷へ帰っていきました。The Brahmins cried out, Victory! Jai! Decisions at the end of the day, we'll make decisions after we're irritated by a colleague or all day. But one of the ways that we can alleviate that is just to go
Does this decision need to be made right now? Maharaj, If I go for a walk, is that going on in the current Guru moment? We want to Maharaj, get a could better you perspective. kindly mute your microphone, please? Thank you very much, Guru Maharaj. Thank you. Please go ahead. The king gave half of the ambrosia to Kausalya. 相棒者の半分がどこにすいませ He ん。 gave the other half to Kaikeyi. ああ、そうか。一人をアティタゴーラにあげて、一人をカイケイにあげました。 She was the youngest wife, who was especially dear to him. カイケイというのは一番若い奥さんで、王様が一番愛していた人です。 Both of these wives gave part of their share to Sumitra. この両方の、このアティタゴーラと、それからカイケイの奥さん、両方がスミトラのに、ちょっとわかんなかったです。 They all felt honored. Soon, all three wives felt the presence within themselves of powerful offspring. パワフル、すいません。チャージャルマイさん、分かったとかあったらガンガン言ってください。ちょっと私、単語を聞いてないです。とっても強力な子孫。子孫？うん、オフスプリング。ああ、そうか。Sons. うん、すいません。OK。Their minds were enlivened by the divine energy of the children inside their wombs. 子宮の中にいる子供たちによって、They felt elated. They felt very happy. で、彼らはとても、彼女たちはとても喜びました。And Dasarath felt delighted at attaining his desired object. で、ダシャラタはその望みを叶うものが得られて喜びました。Having decided to incarnate in Dasarath's family, Vishnu summoned the demigods. 一瞬、チャイタのマガさん、変わってもこのらえますか？ように決心して、そのビシュヌがなんていうのかな、決心した息子たちが来たっていうか、そういう感じかな。Vishnu said, "Soon my advent on the earth will occur." すぐに自分の決心というか、私がこの地球の上に現れるだろうとビシュヌはおっしゃった。I will crush the despicable Ravan. 私はすぐにものすごいそのラーバンをもう粉々に打ち砕く。Foolishly, he did not ask immunity from humans そのように or して、 animals as he looked down on them. 自分がそのようにして見下していたその地球というものをその粉々にすると。He considered both to be entirely powerless in the face of his strength. そしてその自分の力においてその二人というものは本当に素晴らしいその力っていうものを持っていると思っていた。Vishnu would descend as a human, but the demigods would descend as powerful monkeys. そのビシュヌは人としてこの地球上に現れて、そして半神たちはそのマンキー、猿としてこの地球上に現れた。They were headed by Vali, an expansion of Indra, and by Sugriva, the expansion of Surya. ちょっと名前が、Can you speak slowly because I don't know the name correctly. Speak it slower. Vishnu would descend as a human. いや、ビシュヌはその人間として降誕し、But the demigods would descend as powerful monkeys. しかし、半神たちは非常に強力な猿たちとして現れた。They were headed by Bali, an expansion of Indra. そして、そのインドラの、拡張体であるバリとして、彼らは現れた。その And by Sugriva, the expansion of Surya. そして、スーリアの拡張体として、なんとかさんが現れた。スグリーバは、スーリアの拡張体。
Sugriva, the expansion of the sun god. スグリーバが太陽神の拡張体。Dasarath had his desire fulfilled. ダスラータは自分の望みが叶えられたと感じた。He dwelt happily in Ayodhya, awaiting the birth of his sons. 息子が生まれるということを期待しながら彼はアヨージャの中で非常に幸せに暮らした。Then, at a time when favorable stars were visible in the heavens, Kausalya gave birth to a son named Ram. そしてその時にその星が非常に良い場所に来た時、天界の場所で、そしてその時にそのラーマが生まれた。Kausalya saw him as her own dear child. で、その時に自分のもう愛しい子供を見ることができた。She was overwhelmed with motherly affection. そしてそれはもう彼女は間取りの愛情でもって非常に満たされました。She was unable to recognize his divinity. 彼女は自分のその素晴らしさ、神聖さというものを理解することができませんでした。Next, the son named Bharat was born from 次の息子、バラタは生まれ海景から生まれた。Sumitra had received 2 portions of the ambrosia. そしてスミトラはタパさん、少しわかります？ She had twin sons, Lakshman and Satrugana. 2人の息子、それは双子であってラクシマナとサトルガナ。All the boys shone in splendor, resembling celestials. で、それはもう天界の素晴らしさと同じような光というものをすべての息子たちは出していました。The people rejoiced in Ayodhya, dancing and showering flowers. アヨージャの人たちは本当に喜んで踊って、そして花の雨を降らせました。They glorified the birth of Ram and his brothers. そして彼らたちはラーマとその兄弟たちの誕生をお祝いしました。Ram's body had the hue of a celestial emerald. そしてラーマの体は天界のエメラルドのような色をしていました。Jai Shri Ram. ジャシラン Any question? ジャシラムでいいのかな？ただ今、英語を叩いただけです。そうか。シラームというあれですね。はい、そうです。はいはい。何か質問がありますか？ Should we read more? But there's more time. Should we read? Oh, I thought it finished at 7:30. If you share me the text, it's easier for me to translate. We could, yeah. Okay. We can read more of the Bhagavatam. Yeah. Which? We can continue reading the Bhagavatam verses of from 9, 10, 3. Here. はい。はい。次の、9の10の3をついてみますということです。Ninth canto, 10th chapter. はい。Good. 9巻10章の次ですから3ですかね。ちゃんとおっしゃったような気がしますけど。そうですよね。うん、今、彼女が何かを読んでらっしゃる、その読んでらっしゃるテキストをいただければ私たちにやりやすいんですけどね、見れば。Third verse? Yeah. But if you are reading some text and share it with me, it's easier for us to translate. Yeah, so it's the 9th canto. 9th canto, 10th chapter. はい。
third verse. OK。 9:10:3. Yes。9巻10章の3節シェアしました。Translation. O King Parikshit, the transcendental activities of Lord Ramachandra have been described by great saintly persons who have seen the truth. Because you have heard again and again about Lord Ramachandra, the husband of Mother Sita, I shall describe these activities only in brief. Please listen. 翻訳です。パリクシュ東洋、シュラーマチャンドラの超越的な活動は、真実を目撃してきた偉大な聖者たちによって述べられてきた。あなたはシーター妃の夫であるシュラーマチャンドラについて何度も耳を傾けてきたので、これらの活動を簡単に語ることにしよう。聞いてください。Purport. Modern Rakshasas, posing as educationally advanced merely because they have doctorates, have tried to prove that Lord Ramachandra is not the Supreme Personality of Godhead, but an ordinary person. But those who are learned and spiritually advanced will never accept such notions. They will accept the descriptions of Lord Ramachandra and his activities only as presented by Tattvadashis, those who know the absolute truth. In Bhagavad Gita 4:34, the Supreme Personality of Godhead advises, Tadvidi prani pratena pariprashnena sevayat upadakshanti te jnanam. Jnanan is tattvadashana. Just try to learn the truth by approaching a spiritual master. Inquire from him submissively and render service unto him. The self-realized soul can impart knowledge unto you because he has seen the truth. Unless one is tattvadashi, in complete knowledge of the absolute truth, one cannot describe the activities of the personality of Godhead. Therefore, although there are many so-called Ramayans or histories of Lord Ramachandra's activities, some of them are not actually authoritative. That's why I went to Krishna Dharma's Ramayan, because he's a real ISKCON devotee and he knows what's bona fide. Sometimes Lord Ramachandra's activities are described in terms of one's own imaginations, speculations, or material sentiments. But the characteristics of Lord Ramachandra should not be handled as something imaginary. While describing the history of Lord Ramachandra, Sukadev Goswami told Maharaj Parikshit, "You have already heard about the activities of Lord Ramachandra. Apparently, therefore, 5,000 years ago, there were many Ramayans or histories of Lord Ramachandra's activities, and there are many still, but we must select only those books written by Tattvadashis, Gyanis Tattvadashana, not the books of so-called scholars who claim knowledge only on the basis of a doctorate. This is a warning by Sukadev Goswami. Rishibis Tattvadashi. Although the Ramayan, composed by Valmiki, is a huge literature, the same activities are summarized here by Sukadev Goswami in a few verses." はい、解説です。博士号を持っているからという理由だけで高い教育を身につけているかのように装っている近代のラクシャサたちは、シュラーマチャンドラが思考人格心ではなく普通の人間であると証明しようとしました。しかし、博識であり、精神的に高まっている人たちは、そのような考えを決して受け入れません。彼らが受け入れるのはタッタバダルシ、すなわち絶対真理を知る者が述べたシュラーマチャンドラとその活動だけです。バガバットギータ 4-34 の中で思考人格心が助言なさっています。タビディプラニパーテナパリプラシェのセーバやパデクシャンティテギャーナン、ギャーニナスタッタバダルシの葉。精神の死に近づいて真理を学び、うやうやしく問い、教えに従って死に仕えよ。自己の本性を悟った魂は真理に精通しているので、弟子に知識を授けることができる。
タッタバダルシ、すなわち絶対真理について完全な知識を持っていない限り、人格心の活動を述べることはできません。したがって、いわゆるラーマーヤナやシュラーマチャンダラの活動の物語といったものがたくさんありますが、実際には権威のないものもあります。時には個人の想像や憶測、あるいは物質的な感情に基づいて書かれていることもあります。しかし、シュラーマチャンダラの資質は想像力で作り上げたものとして扱われてはなりません。シュカデバ・ゴースワミは、シュラーマチャンダラの話を述べるに際し、あなたはすでにシュラーマチャンダラの活動について聞いたことがあるとマハラジャ・パリクシットに言いました。ですからどうやら5000年前にはラーマーヤナやシュラーマチャンダラの活動物語がたくさんあったようですし、今でもたくさんあります。しかし私たちは博士号だけに基づいて知識を主張するいわゆる学者ではなく、タッタバダルシ、ギャーニーナスタッタバダルシナハによって書かれた本を選ばなくてはなりません。シュカデバ・ゴーサーミーはこのことを警告しています。リシビスタッタバダルシビヒ。バールミキによって編纂されたラーマーヤナは大規模な作品ですが、その同じ活動がここではシュカデバ・ゴーサーミーによっていくつかの説で述べられているのです。So ask her if she should do the next verse. Yeah. We'll do the next verse. Yeah. But ask if you should do it sentence by sentence or should I do it sentence by sentence? Or should I do the whole thing? Usually we don't do words for words. We just read no. translation in the purple. Should I do sentence by sentence and then you can translate? Is that better for you? Whichever. Okay, so the translation is, to keep the promise of his father intact, Lord Ramachandra immediately gave up his position of king and, accompanied by his wife, Mother Sita, wandered from one forest to another on his lotus feet, which was so delicate that they were unable to bear even the touch of Sita's palms. 第5節です。父の約束を完全に守るために、シュラーマチャンドルは速やかに王の地位を退き、妻のシーター妃に手のひらで触られることさえ耐えられないほどに繊細な蓮華の御足で彼女を連れて森から森へとさまよった。The Lord was also accompanied by Hanuman, or by another monkey, Sugriva, king of the monkeys, and by his own younger brother, Lord Lakshman, both of whom gave him relief from the fatigue of wandering in the forest. また、猿の王であるハヌマン、またはスグリーバという別の猿と、主の弟の主ラクシマナも同行したが、それは森での放浪による主の疲れを和らげていた。Having cut off the nose and ears of Supanika, thus disfiguring her, the Lord was separated from Mother Sita. 主はシュルパーナカの鼻と耳を切り落として醜くし、シーター妃から引き離された。He therefore became angry, moving his eyebrows and thus frightening the ocean, who then allowed the Lord to construct a bridge to cross the ocean. 激怒した主は眉をしかめて海を怖がらせ、海はその上に橋を架けることを主に許した。Subsequently, the Lord entered the kingdom of Ravan to kill him, like a fire devouring a forest. May that Supreme Lord Ramachandra give us all protection. それから主はラーバナの王国に入り、火が森をむさぶり食うように彼を殺した。その思考主ラーマチャンドラが私たちにすべての保護を与えてくださいますように。In the arena of the sacrifice performed by Vishvamitra, Lord Ramachandra, the king of Ayodhya, killed many demons, rakshasas, and uncivilized men who wandered at night in the mode of darkness. May Lord Ramachandra, who killed these demons in 第5節
です。ビシバミートラが行う区議の場所で、アヨーディアの王であるシュ・ラーマチョンダラは、悪魔やラークシャサ、そして暗黒の様式で夜にさまようミカー人たちを大勢殺した。I was just going to say that my husband likes Ramayan so much that he called our third daughter Sita. ここで言いたいのは、私の主人はこのラーマヤナがとても好きで、そして自分の娘にシータという名前をつけました。Not only Sita, but Sita Sundari. シータスンダリ、シータだけではなく、シータスンダリです。The beautiful Sita. 美しいシータという意味です。Yeah. Next verse. The text 6 through 7. 最後読んでなかったですね。ラクシ No, I'm just going to read the other one. はい。O king, the pastimes of Lord Ramachandra were wonderful, like those of a baby elephant. で、第6節から7節の1行目です。翻訳。王よ、シュラーマチャンドラの遊戯は赤ちゃん象の遊戯のように素晴らしかった。In the assembly where Mother Sita was to choose her husband in the midst of the heroes of this world, he broke the bow belonging to Lord Shiva. 世界中の英雄たちの真っ只中で、シーター妃が夫を選ぶ集まりの中で、シュラーマチャンドラはシュバの弓を壊した。This bow was so heavy that it was carried by 300 men. But Lord Ramachandra bent and strung it and broke it in the middle, just as a baby elephant breaks a stick of sugarcane. この弓は非常に重くて、持ち上げるには300人の男性が必要なのに、シュラーマチャンドラはそれを曲げて鶴を引き、まるで赤ちゃん象がサトウキビの棒を折るように真ん中から真っ二つにしてしまった。Thus the Lord achieved the hand of Mother Sita, who is equally as endowed with transcendental qualities of form, beauty, behavior, age, and nature. このようにして主は姿、美しさ、振る舞い、年齢、性質において超越的な質を備えたシーター妃の手に届くこととなった。Indeed, she was the goddess of fortune who constantly rests on the chest of the Lord. 実際には彼女は絶えることなく主の胸で休む幸運の女神だったのだ。While returning home from Sita's home after gaining her at the assembly of competitors, Lord Ramachandra met Parashuram. 競争者の集まる中で彼女を獲得してシータの家から帰る途中、シュラーマチャンダラはパラシュラーマに会った。Although Parashuram was very proud, having rid the earth of the royal order 21 times, he was defeated by the Lord, who appeared to be a Kshatriya of the royal order. パラシュラーマは地球から王位を21回奪ったことで非常に高慢になっていたが、王室のクシャトリアとなって現れた主に敗北した。Carrying out the order of his father, who was bound by a promise to his wife, Lord Ramachandra left behind his kingdom, opulence, friends, well-wishers, residents, and everything else, just as a liberated soul gives up his life and went to the forest with Sita. 第8節です。翻訳。妻との約束に縛られた父親からの命令を実行すべく、シュラマチャンダラはあたかも解放された魂が世捨て人となるかのように、王国、富、友、幸運を祈る者、そして住居も何もかも置き去りにして、ピーターと共に森へ向かった。Purport. Maharaj Dasaras had 3 wives. 解説です。マハラジャ・ダシャラタには3人の妻がいました。One of them, Kaikeyi, served him very pleasingly, and therefore he wanted to give her a benediction. その一人であるカイケイは非常に心地よく主に彼に仕えていたため、ダシャラタは恩恵を与えてやりたいと思いました。Kaikeyi, however,
so that she would ask for the benediction when it was necessary. ところがカイケイは、必要となった時にお願いいたしますと言いました。At the time of the coronation of Prince Ramachandra, Kaikeyi requested her husband to enthrone her son Bharat and said, send Ramachandra to the forest. そして、ラーマチャンダラ王子が即位する時になって、自分の息子のバラタ王位につかせて、ラーマチャンダラを森へ送ってほしいと願い出たのです。Maharaj Dasarath, being bound by his promise, ordered Ramachandra to go to the forest, according to the dictation of his beloved. 自分がしてしまった約束に縛られたマハラジャ・ダシャラタは、愛する妻の言う通り、ラーマチャンダラに森へ行くよう命じました。And the Lord, as an obedient son, accepted the order immediately. そして、従順な息子であった主は、速やかにその命令に従いました。He left everything without hesitation, just as a liberated soul or great yogi gives up his life without material attraction. 解放された魂や偉大なヨーギーが物質的な関心を持たず人生を投げ出すように、主はためらうことなく全てを捨てたのでした。While wandering in the forest, where he accepted a life of hardship, carrying his invincible bow and the arrows in his hand, Lord Ramachandra deformed Ravan's sister, who was polluted with lusty desires, by cutting off her nose and ears. 第9節。苦難の生活を受け入れた主ラーマチャンドラは無敵の弓矢を手にして森をさまよううちに、情欲で汚れたラーバナの妹の鼻や耳を切り落として醜い姿になさった。また、カラトリシュラ・ドゥーシャナを筆頭とする14,000人のラクシャーサの友達も殺しておしまいになった。He also killed her 14,000 Rakshasa friends, headed by Kara, Trishira, and Dushana. 言っちゃいました。またカリトリシュラ・ドゥーシャーナを筆頭とする14,000人のラクシャーサの友達も殺しておしまいになった。Translation. O King Parikshit, when Ravan, who had 10 heads on his shoulders, heard about the beautiful and attractive features of Sita, his mind was agitated by lusty desires, and he went to kidnap her. 第10節。パリキシトウよ、肩の上に銃の頭を持つラーバナは、シーターの美しく魅力的な姿を聞いて、情欲で心が乱れ、彼女を誘拐しに行った。To distract Lord Ramachandra from his ashram, Ravan sent Maricha in the form of a golden deer. And when Lord Ramachandra saw that wonderful deer, he left his residence and followed it, and finally killed it with a sharp arrow, just as Lord Shiva killed Daksha. 主ラーマチャンダラをアーシュラマから引き離すために、金色の鹿の姿をしたマーリーチャを送り込んだのだ。その美しい鹿を見た主ラーマチャンダラは住居を離れ、ついに鋭い矢で射止めてしまった。それはまるで主シバがダクシャを殺した時のようだった。Translation. When Ramachandra entered the forest and Lakshman was also absent, the worst of the Rakshasas, Ravan, kidnapped Sita Devi, the daughter of the king of Videha, just as a tiger seizes unprotected sheep when the shepherd is absent. 第11節。ラーマチャンダラが森へ入っていき、ラクシュマナも不在だったとき、ラークシャサの中でも最悪のラーバナが、まるで虎が羊飼いのいない間に無防備な羊を奪うように、ビーディーハの王の娘、シータデービーを誘拐してしまった。Then Lord Ramachandra wandered in the forest with his brother Lakshman, as if very much distressed due to separation from his wife. そこでシューラマチャンダラは妻との惜別から悲嘆に暮れているかのように、弟のラクシュマナと共に森中をさまよった。
Thus he showed by his personal example the condition of a person attached to women. このようにして主は女性に執着した者の状態を自らの例で表したのである。Purport. In this verse, the words Stri Sanginam Gatim Iti indicate that the condition of a person attached to women was shown by the Lord himself. 解説。この説にあるストリーサンギーナムガテニティという言葉は、主ご自身が女性に執着した者の状態を表したことを示しています。According to moral instructions, Grihe Narim Vivajayet, when one goes on a tour, one should not bring his wife. 道徳的な慣例では、グリヘーナリン・ビバルジェイエン、すなわち旅行には妻を連れていくべきではないとされています。Formerly, men used to travel without conveyances, but still, as far as possible, when one leaves home, one should not take his wife with him, especially if one is in such a condition as Lord Ramachandra when banished by the order of his father. かつて男性は乗り物に乗らず旅をしたものですが、出かけるときは極力妻を連れて行かないようにすべきとされていました。特に主ラーマチャンドラのように父親の命令によって追放された場合にはなおさらのことです。Whether in the forest or at home, if one is attached to women, this attachment is always troublesome, as shown by the Supreme Personality of Godhead, by his personal example. 思考人格心が自ら例を見せてくださっているように、森であろうと家であろうと、女性に心を奪われてしまうと、その執着というのは常に厄介なものです。Of course, this is the material side of Sri Sangi, but the situation of Lord Ramachandra is spiritual, for he does not belong to the material world. もちろんこれはストリーサンギーの物質的な面ですが、主ラーマチャンドルは物質世界に属するお方ではないので、主の状況は精神的なものです。Narayana Paro Vyaktat. Narayan is beyond the material creation. ナラヤナパロビアクタ。すなわちナラヤナは物質創造を超越しているのです。Because he is the creator of the material world, he is not subject to the conditions of the material world. 主は物質世界を創造したお方なので、物質世界の状態の対象にはなりません。The separation of Lord Ramachandra from Sita is spiritually understood as Vipralamba, which is the activity of the Ladini potency of the Supreme Personality of Godhead, belonging to Sringara Rasa, the mellow of conjugal love in the spiritual world. シュラーマチャンドラのシータとの惜別はビブラランバとして精神的に理解されていますが、これはシュリンガーララサ、すなわち精神世界における夫婦間の愛情の円熟さに属する思考人格心のフラディーニという力の活動です。In the spiritual world, the Supreme Personality of Godhead has all the dealings of love, displaying the symptoms called Sattvika, Sanchari, Vilapa, Murcha, and Unmada. 思考人格心は精神界で様々な愛の交換をなさり、サートビカ、サンチャーリ、ビラープ、ムーチャー、ウンマーダと呼ばれる兆候嵐になるのですが、ラーマチャンドラがシータと離れていらしたとき、これらすべての精神的兆候が現れていました。Thus, when Lord Ramachandra was separated from Sita, all these spiritual symptoms were manifested. シュラーマチャンドラがシータと離れていらしたとき、これらすべての精神的兆候が現れていました。The Lord is neither impersonal nor impotent.
主は非人格的でもなければ無気力でもありません。The Lord is, rather he is Satchidananda Vigraha, the eternal form of knowledge and bliss. それどころか、主はサチアナンダビグラハ、すなわち知識と主福に満ちた永遠の姿をなさっています。Thus he has all the symptoms of spiritual bliss. そしてあらゆる精神的な喜びの兆候を表しておられるのです。Feeling separation from one's beloved is an item of spiritual bliss. シュラスバルパダーモダラ、ゴースワミが説明しているように、As explained by Srila Swarup Damodar Goswami, Radha Krishna Pranaya Vikritir, Ladini Shakti. The dealings of love between Radha and Krishna are displayed as the pleasure potency of the Lord. シュラスバルパダーモダラゴースワミが説明しているように、ラダー・クリシュナ・プラナーヤ・ビクトリー、フラディーナ・シャクティ、すなわち、ラーダーとクリシュナの間の愛の交換は、主の喜びのエネルギーとしての現れです。The Lord is the original source of all pleasure, the reservoir of all pleasure. 主はあらゆる喜びの根源、すなわちすべての喜びの宝庫です。Lord Ramachandra therefore manifested the truth both spiritually and materially. ゆえに、シュラマチャンダラは精神的と物質的な両方の真実を表されたのです。Okay. I'll just finish this. Okay, more time. Okay, so Materially, those who are attached to women suffer, but spiritually, when there are feelings of separation between the Lord and his pleasure potency, the spiritual bliss of the Lord increases. 物質的に女性に執着している人は苦しみますが、精神的に主と主の喜びのエネルギーとの間に惜別の情が湧いているとき、主の精神的喜びはさらに増します。This is further explained in Bhagavad Gita 9:11. Avajati mamudha manushim tanum ashritam parambhavam ajannanto mama bhuta maheshwaram. このことはバガバットギータ 9-11 でさらに説明されています。One who does not know the spiritual potency of the Supreme Personality of Godhead thinks of the Lord as an ordinary human being. 思考人格心の精神エネルギーを知らない人は、主のことを普通の人間であると考えます。But the Lord's mind, intelligence, and senses can never be affected by material conditions. しかし、主の心、知性、感覚が物質的状況の影響を受けることは決してありません。This fact is further explained in the Skanda Purana, as quoted by Madhavacharya. Nitya Puna Shuka Kyana Swarupo Soyato Vibu Atosya Rama Iti Akya Tasya Dukam Kutonu Api Tatapi Loka Shishartam Aduko Duka Tivat antahitam lokadrishya sitam ashit smaran iva jnana paratam punanitya sambandha swat mano shriya ayojaya vinigachan savalokasha cheshvara pratyaksham tu shriya sardam jagamanadir avyaya nakshastra masa ganitam trayadosha sahasrakam brahma loka samam chakre samastam chitti mandalam
Ramo Ramo Rama iti Shavesham Abhavatada Savoramamayo Loko Yada Ramastwa Aplayat. It was こ actually の事実はシカンダプラーナの中でさらに説明され、マダバチャーリアが引用しています。it was actually impossible for Ravan to take away Sita. 実際にはラーバナがシータを連れ去ることは不可能でした。The form of Sita taken by Ravan was an illusory representation of Mother Sita, Maya Sita. ラーバナが連れ去ったシータの姿は、シーター比の幻想的肖像、マーヤーシーターでした。When Sita was tested in the fire, this Maya Sita was burnt, and the real Sita came out of the fire. シーターが火の中で試されたとき、このマーヤーシーターは燃え、本当のシーターが火から出てきました。A further understanding to be derived from this example is that a woman, however powerful she may be in the material world, must be given protection, for as soon as she is unprotected, she will be exploited by Rakshasas like Ravan. この例から得られるさらなる理解は、この物質界でいかに力を有していようとも、女性を守られなくてはならないということです。無防備になった途端にラーバナのようなラクシャサの食い物になってしまいます。Here the words Vaideha Raja Duhitari indicate that before Mother Sita was married to Lord Ramachandra, she was protected by her father, Vidya Raja. ここで使われているビディハ・ラージャ・ジュヒタリという言葉は、シーター妃はシュ・ラーマチャンドラに嫁ぐ前は、父であるバイデハ・ラージャに保護されていたということを表しています。And when she was married, she was protected by her husband. そして結婚してからは、夫に守られていたのです。Therefore, the conclusion is that a woman should always be protected. つまり結論は、女性は常に保護されていなければならないということです。According to the Vedic rule, there is no scope for a woman's being independent, a shamaksham, for a woman cannot protect herself independently. 女性は自力では守りきれないため、ベーダの規則が言うところによれば、女性に独立、アサムクシャムの余地はありません。Lord Ramachandra, whose lotus feet are worshipped by Lord Brahma and Lord Shiva, had assumed the form of a human being. 第12節です。翻訳。シュブランマは、シュブランマやシュシバに蓮華の御足を崇拝されるシュラマチョンダラは人間の姿をお取りになった。Thus he performed the funeral ceremony of Jatayu, who was killed by Ravan. そしてラーバナに殺されたジタイの葬儀を行われた。The Lord then killed the demon named Kabanda, and after making friends with the monkey chiefs, killing Vali and arranging for the deliverance of Mother Sita, he went to the beach of the ocean. それから主はカバンダという名の悪魔を殺し、猿の狩猟たちと友達になり、バーリーを殺し、シーター妃を救い出す手配を整えてから大海の浜辺へと向かわれた。Purport. When Ravan kidnapped Sita, he was obstructed on the way by Jatayu, a large bird. 解説です。ラーバナがシータを誘拐したとき、ジュターユという大きな鳥がその道を阻みました。But the powerful Ravan defeated Jatayu in the fight and cut his wing. しかし、強力なラーバナは戦いの中でジュターユの翼を切り、打ち負かしてしまいます。When Ramachandra was searching for Sita, he found Jatayu almost dead and was informed that Sita had been carried off by Ravan. ラーマチャンドラはシータを探していたとき、ほとんど死にかけのジターユを見つけ、シータがラーバナによって連れ去られたことを告げられました。When Jatayu died,
Lord Ramachandra did the duty of a son by performing the funeral ceremony, and then he made friends with the monkeys to deliver Sita Devi. ジタールが死ぬと、シューラーマチャンドラは葬儀を行って息子の義務を果たされ、シータデイビーを助けるため、猿たちと友達になられたのでした。After reaching the beach, Lord Ramachandra fasted for 3 days, awaiting the arrival of the ocean personified. 第13節。浜辺に着くとシューラーマチャンドラは海のゴンゲが現れるのを待って3日間断食なさった。When the ocean did not come, the Lord exhibited his pastimes of anger, and simply by his glancing over the ocean, all the living entities within it, including the crocodiles and sharks, were agitated by fear. しかし現れないので、ただ海に一別を与えるだけで、ワニやサメを含め、海中のあらゆる生命体を恐怖におののかせるという怒りの遊戯を繰り広げられた。Then the personified ocean fearfully approached Lord Ramachandra, taking all paraphernalia to worship him. すると海のゴンゲは崇拝のあらゆる品々を備えて、恐る恐るシュラーマチャンドラに近づいてきた。Falling at the Lord's lotus feet, the personified ocean spoke as follows. 海のゴンゲは主の蓮華の御足にひれ伏して次のように語った。O all-pervading Supreme Person, we are all dull-minded and did not understand who you are. But now we understand that you are the Supreme Person, the Master of the entire universe, the unchanging and original personality of Godhead. 第14節。翻訳。あまねく変満なさる思考なるお方よ。私たちの頭は鈍く、あなたがどなた様なのか理解できませんでした。The demigods are infatuated with the mode of goodness, the Prajapatis with the mode of passion, and the Lord of ghosts with the mode of ignorance. But you are the master of all these qualities. しかし今私たちはあなたが思考なるお方であり、全宇宙の主人であり、不変なる根源の人格心でいらっしゃることが分かりました。神々は徳の様式に、プラジャーバティは劇場の様式に、幽霊の頭は無知の様式に迷わされていますが、あなたはこうしたすべての質の主でいらっしゃいます。The word jadadiya refers to intelligence like that of an animal. 解説、ジャダディアハという言葉は動物に備わっているほどの知識という意味です。A person with such intelligence cannot understand the supreme personality of Godhead. 動物、そのような知識しか持たない人には思考人格心を理解することはできません。Without being beaten, an animal cannot understand the purpose of a man. 動物は殴られなくては人間の意図が理解できないものです。Similarly, those who are dull-minded cannot understand the supreme personality of Godhead, but when punished severely by the modes of material nature, they begin to understand him. で同様に頭が鈍い人は思考人格心を理解することはできませんが、自然の質から厳しく罰せられると死を理解し始めます。A Hindi poet has said, Dukkha se sabha hari bhaje, Sukha se bhaje koi, Sukha se aga hari bhaje, Dukkha katan se hoi. あるヒンディーの詩人はこのように言っています。When one is distressed, he goes to the church or temple to worship the Lord. But when opulent, he forgets the Lord. 人は困窮すると、教会や寺院に行って主を崇拝しますが、豊かになると主のことを忘れてしまいます。Therefore, punishment by the Lord through material nature is necessary in human society. For without it, men forget the supremacy of the Lord due to their dull, blunt intelligence. ですから物質自然を通して主に罰せられることは人間社会において必要なことなのです。
それがなくては、鈍感で、愚鈍で、頭の鈍った人間は主のことを忘れてしまうからです。My Lord, you may use my water as you like. 第15節。我が主よ、どうぞお好きなように私の水をお使いください。You may cross it and go to the abode of Ravan, who is the great source of disturbance and crying for the three worlds. 実際にこの海を渡り、妨害の根源であり、3階の嘆きであるラーバナの住居を言ってくださって構いません。He is the son of Vishrava, but is condemned like urine. ラーバナはビシュラバーの息子ですが、尿のように有害です。Please go kill him and thus regain your wife, Sita Devi. どうか彼を殺して、奥様のシータ・デービーを奪還なさってください。O great hero, although my water presents no impediment to your going to Lanka, please construct a bridge over it to spread your transcendental fame. 偉大な英雄なるお方よ。私の水はございますが、あなたがランカーに行かれることを妨害はいたしません。どうかこの上に橋を架け、あなたの超越的な名声をお披露目ください。Upon seeing this wonderfully uncommon deed of your lordship, all the great heroes and kings in the future will glorify you. あなたのこの素晴らしく非凡な偉業に、未来の偉大な英雄や王たちもその栄光を称えることでしょう。Purport. It is said that a sun and urine emanate from the same source, the genitals. で、解説です。息子も尿も出どころは同じ。すなわち正気から放出されると言われます。When a son is a devotee or a great learned person, the seminal discharge for begetting a son is successful. But if the son is unqualified and brings no glory to his family, he is no better than urine. 息子が献身者やとても博学なものだった場合は、息子を設けるための正規の放出が成功したと言えますが、ふさわしくなく家族の栄光をもたらさないような息子だった場合は、尿も同然です。Here Ravan is compared to urine because he was the cause of disturbance to the three worlds. ここではラーバナが尿に例えられています。Thus the ocean personified wanted him killed by Lord Ramachandra. が、それは彼が3階に障害をもたらす原因だったからです。それで海の権化はシュラーマチャンドラに彼を殺してほしいと望んだのでした。One feature of the Supreme Personality of Godhead, Lord Ramachandra, is omnipotence. 思考人格神主ラーマチャンドラの特徴の一つは全能であるという点です。The Lord can act without regard to material impediments or inconveniences, but to prove that he is the Supreme Personality of Godhead and was not merely advertised as Godhead or elected by popular vote, he constructed a wonderful bridge over the ocean. 主は物質的な困難や障害に関係なく行動なさることができるのですが、ご自分は思考人格神であり、ただ神だと宣伝されているだけのものではなく、一般の投票で選出されたものでもないことを証明するために、海上に素晴らしい橋をおかけになったのです。Nowadays, it has become fashionable to create some artificial god who performs no uncommon activities. A little magic will bewilder a foolish person into selecting an artificial god because he does not understand how powerful God really is. 今では非凡な活動をすることのない作り物の神が流行り、知性の乏しい人は神がどれほど力のあることかを知らないため、ちょっとしたマジックで動揺して作り物の神を選んでしまいます。Lord Ramachandra, however, constructed a bridge over the water with stone by making the stone float. しかし、シュラーマチャンドルは石を浮かせて水の上に橋を架けました。This is proof of God's uncommonly wonderful power.
これが神の非凡なる素晴らしい力の証明です。Why should someone be accepted as God without displaying extraordinary potency by doing something never to be done by any common man? 普通の人に絶対できないことをやって非凡な力を表さない人間をなぜ神として受け入れなくてはならないのでしょうか。Except Lord Ramachandra. We accept Lord Ramachandra as the Supreme Personality of Godhead because he constructed this bridge, and we accept Krishna as the Supreme Personality of Godhead because he lifted Govardhan Hill when he was only 7 years old. 私たちがシュラーマチャンドラを思考人格心として受け入れるのは、この橋をおかけになったからであり、シュクリシュナを思考人格心として受け入れるのは、わずか7歳の時にゴーバルダムの丘を持ち上げられたからです。We should not accept any rascal as God or an incarnation of God, for God displays special features in his various activities. 神は様々な活動の中で特別な要素を表されるのであり、悪党のことを神や神の化身として受け入れてはなりません。Therefore, the Lord himself says in Bhagavad Gita 4:9, Janma kama chame devyam evam yo veti tatvataha taktva deham puna janma naiti mam eti sojuna. One who knows the transcendental nature of my appearance and activities does not, upon leaving the body, take his birth again in this material world, but attains my eternal abode, O Arjuna. 故に、主自らがバガバッティギータ4の9でおっしゃっています。アルジュナよ、我が権限と活動の超越性を理解する者は、その肉体を離れた後に再び物質世界に誕生することなく、我が永遠の住処に来たりて住むのだ。The activities of the Lord are not common. They are all transcendentally wonderful and not able to be performed by any other living being. 主の活動はありふれたものではありません。どれもこれも超越的に素晴らしく、いかなる生命体にもできません。The symptoms of the Lord's activities are all mentioned in the Shastras, and after one understands them, one can accept the Lord as he is. 主の活動の兆候については、シャーストラの中で全て述べられており、それらを理解して初めて主をあるがままに受け入れることができるのです。Sukadeva Goswami said, after constructing a bridge over the ocean by throwing into the water the peaks of mountains whose trees and other vegetation had been shaken by the hands of great monkeys, Lord Ramachandra went to Lanka to release Sita Devi from the clutches of Ravan. 16節です。シュカデバゴサミは言った。巨大な猿たちが手で木や植物を揺らして山々の頂を海の中へ投げ込み、橋は海上にかけられた。そしてラーバナの手中からシータデービーを救い出すため、シュラーマチャンダラはランカへ向かわれた。With the direction and help of Vibhishan, Ravan's brother, the Lord, along with the monkey soldiers headed by Sugriva, Nila, and Hanuman, entered Ravan's kingdom, Lanka, which had previously been burnt by Hanuman. ラーバナの弟であるビビーシャナの獅子と助力を得て、スグリーバ、ニーラ、ハヌマーンが率いる猿の兵士たちを従い、すでにハヌマーンが火をつけたラーバナの王国、ランカへ入っていかれた。Purport. Great mountain peaks covered with trees and plants were thrown into the sea by the monkey soldiers and began to float by the supreme will of the Lord. 解説。木や植物で覆われた巨大な山の頂は、猿の兵士たちによって次々と海に投げ込まれ、主の至高なるご意志によって浮かび始めました。By the supreme will of the Lord, many great planets float weightlessly in space like swabs of cotton. 宇宙ではたくさんの巨大な惑星が
主の思考なるご意志によって、まるで綿のようにふわふわ浮いています。If this is possible, why should great mountain peaks not be able to float on water? そんなことさえ可能なのですから、大きな山の頂が水に浮かないわけがありません。This is the omnipotence of the Supreme Personality of Godhead. これが思考人格心の全能なるお力です。He can do anything and everything he likes because he is not under the control of the material nature. Indeed, material nature is controlled by him. 主は物質自然の支配下にないため、どんなことでもすべて好きになさることができます。実際、主が物質自然を支配なさっているのです。No battery. Do anything? It's still 10%. I think it's time anyways. Okay. Is she there? No, should I? Oh, Yeah, she's there. she said, yeah. Finish the report. He can do anything and everything he likes because he's not under the control of material nature. Indeed, material nature is controlled by him. 主は物質自然の支配下にないため、どんなことでもすべて好きになさることができます。実際、主が物質自然を支配なさっているのです。Maya dakshena prakriti suyate sacharacharam. Only under his direction does prakriti or material nature work. 主の指示下になければプラクリティ、すなわち物質自然は作用しません。It's given in the Brahma Samhita. Yasya Jagna Brahmati Sambrita Kala Chakro Govindam Adipurusham Tamaham Bhajami. Describing how material nature works, the Brahma Samhita says that the sun moves as desired by the Supreme Personality of Godhead. 同様の情報がブラフマサンヒタ5の52の中で与えられています。ブラフマサンヒタは物質自然がどのように作用しているかを説明する上で、太陽は思考人格心が望まれるように動いていると述べています。Consequently, for Lord Ramachandra to construct a bridge over the Indian Ocean with the help of a monkey soldiers who threw great mountain peaks into the water is not at all wonderful. It is wonderful only in the sense that it has kept the name and fame of Lord Ramachandra eternally celebrated. したがって、猿の兵士の力を借りて山の頂を水中に投げ込んでインド海に橋を架けたことなど、主ラーマチャンドラにとっては素晴らしいことでも何でもないのである。素晴らしいのは、このことが主ラーマチャンドラの港、名声を保持しているという点です。It is Finished? Yeah, the 8:30 will open the curtains. So. Will I just finish this one? Yeah. After entering Lanka, the monkey soldiers, led by chiefs like Sugriva, Nila, and Hanuman, occupied all the sporting houses, granaries, treasuries, palace doorways, city gates, assembly houses, palace frontages, and even the resting houses of the pigeons. 第17節です。翻訳。ランカーに入るとスグリーバ、ニーラ、ハヌマーンに率いられた猿の兵士たちは、売春宿、穀物倉、財宝置き場、宮殿の入り口、城門、集会所、宮殿の正面、鳩小屋に至るまで占領した。町の中の交差点、縁談、旗、ドームの上についた金の水亀などがすべて壊され、ランカーの町全体は象の群れに破壊された川のようにあった。When the city's crossroads, platforms, flags, and golden water pots on its domes were all destroyed, the entire city of Lanka appeared like a river disturbed by a herd of elephants. Sorry, I read all. I'm sorry. I did. She already translated that. I already said that? No, she translated it. 違うかあれ Oh. あれ Oh.
When Ravan, the master of the Rakshasas, saw the disturbances created by the monkey soldiers, he called for Nikumba, Kumba, Dumraksha, Durmukha, Surantaka, Narantaka, and other Rakshasas, and also his son Indrajit. Thereafter, he called for Prahashta, Atikaya, Vikambhana, and finally Kumbhakana. Then he induced all his followers to fight against the enemies. 第18節、猿の兵士が引き起こした騒動を見て、ラークシャサたちの頭であるラーバナは、ニクンバ、クンバ、ドゥララクシャ、ドゥルムカ、スランタカ、ナランタカ、その他のラクシャサたちを呼びつけ、息子のインドラジとも呼んだ。その後、プラハスタ、アティーカやビッカンパナ、最後にはクンバカルナを呼んだ。そして、Lord Ramachandra, surrounded by Lakshman and monkey soldiers like Sugriva, Hanuman, Gandamada, Nila, Angada, Jambavan, and Panasa, attacked the soldiers of the Rakshasas, who were fully equipped with various invincible weapons like swords, lances, bows, prasas, rishtis, shakti arrows, kadagas, and tomaras. その後、プラハスタ、アティアカ、ビパンカナ、最後にはクンバカルナを呼んだ。そして敵を相手に戦えと、弟子たちは全てを説得した。第19節、ラクシャマナやスグリーバ、ハヌマン、ガンダバーナ、ニーラ、アンガダ、ジャンババーン、パナサなどの猿の兵士たちに囲まれたシュ・ラーマチャンドラは、ラークシャサの兵士たちを攻撃した。兵士たちは、Angada and the other of the soldiers of Ramchandra face the elephants, infantry, horses, and chariots of the enemy and hold against them big trees, mountain peaks, clubs, and arrows. 兵士たちは刀、槍、 Thus the soldiers of Lord Ramachandra killed Ravan's soldiers, who had lost all good fortune because Ravan had been condemned by the anger of Mother Sita. 兵士たちは刀、槍、弓、プラサ、リシュテイティ、シャクティやカルワ、トーマランのような様々な無敵の武器で完全防備していた。第20節。アンガダ、その他のラーマチャンドラの兵士の司令官たちは、敵の象、歩兵隊、馬、戦車などに立ち向かい、大きな木、山の頂、棍棒、矢などを強く投げつけた。Okay. ここの。ここに Everyone must finish reading all the And tonight we will have another. Yes, Ramka. Yes.こちら終わりましたか？最後わからなかった、忙しくて。もうこちら開きます。皆さんバタバタでしたけど、貼り付けましたので、見てなさい。じゃあ。Jai Shri Ram. Jai Shri Ram. Ram.